Heike hei, tšauki tšau. Meil oli siis Hendviga plaan täna filmida video Eesti muusikaauhindade punase vaiba kostüümidest või outfitidest. Aga ütleme nii, et Hendri Eesti muusikaauhinnad kestavad siiamaani. Täna me oleme ikkagi jõudnud siia Tartusse ja on aeg kutsuda siis otse lavalt, võiks öelda, meie Kalle Hendri siia. Nii et võtame selle imelise tooli, see ei olnud üldse valmis pandud siia. Saate juurde. Ma väga vabandan. Ma ei pidanud üldse minema sinna üritusele. Ma sain päev enne teada, et ma olen ka kutsutud, kuigi see video planeeritud meil juba enne. Ja nüüd on üle 12 tunni möödas, kui see üritus vist algas või. Ja endiselt ma jõudsin Marti Viina juurde kella 6-7 ajal hommikul ja siis magasin 3 tundi. Ma magasin selle žürikonnas põhimõtteliselt. Meil on ekspert täna siin. Mina, kes ma moest väga ei tea, alles leian oma stiili mingis mõttes. Oota, ma ei tea, mis ma räägin pikaldaselt nagu. Oota, mul on väga raske olla. Mõtle, mis ma ütlen. Kõlab nagu purjus inimesed. Et arvatavasti täna siis mina proovin hoida seda energiat üleval, rääkida kiiremini, infot edasi anda teile. Kuna väga paljud need inimesed seal on ikkagi tuttavad. Nagu tähtis ongi meeles pidada, et tegelikult meie vaatame just outfite, mis inimestel seljas on, mitte seda millegi inimene tegeleb, kes ta nagu on, või siis võtta selle filtri vahelt ära, et see ei ole midagi isiklikku, vaid just pelgalt nagu, mis meie arvame sellest outfitist ja kuhu saaks seda edasi arendada või. Kui just tõesti väga selle inimese kohta ei ole midagi öelda, siis ma ütlen välja, sest et mul praegu piirid ma tahan ülikonna rahutada. Ma olen valmis rokkima. Üritusel ei olnud siis dress code'i, see tähendab seda, et ei olnud nagu riietumistiiliga, et tavaliselt on Eftal näiteks on black tie. Kas see on värvi muutev kleit, et ta on nagu mingi... No ma arvan, et tegema... Okei, ma ei hakka disainerita keputama. Pärast ma tegema valesti. Ma arvan, et tegemist on sellega. Me unustasime mainida selle fakti, et Tom õpib EKAS. Moedisaini. Moeekspert on palju lubatud, aga mood on täpselt selline hoomamatu valdkond elus, mis kogu aeg areneb, muutub. Näiteks minu jaoks on see, mis tähendab üldse sõna moodne, sest minu meelest, kui inimene tunneb ennast selles riietuses hästi, siis see on tema jaoks moodne ja mugav. See meeldib. Jaa, minu meelest väga sümpaatne. Vöö annab juurde, kuigi ma oleks vöö asendab millegi muuga. Nagu mingi teise vööga. Issa. Issa pildi toimub selle. Agressiivne see on praegu siit. Ütleme nii, et see naine väga näeb vaeva, et enda sõrmi lahus hoida. Tulis. Võt sama värv või saderus jookseb läbi nagu... Või julge kõike nüüd välja. Mulle see sinine meeldib, see on mu üks lemmikvärvides siuke sinine. Mulle kusjuures tootub meeldib asümmeetria ja mulle meeldib see, et vaata ühel laal on tal siis üks kinnitus, teisel on nagu teine. Väga hästi läbi mõeldud outfit ja toimib väga kenasti. See, et sa vaatad ühte poolt eeldad, et teisel pool on sama, siis see ei ole. Ja siis on niuke väike šokeeritud. Oi! Vats on üks lõus tegele. Nukitsa mees sasi pea. Jälle julge. Ja kusjuures seda kutsutakse siis kopsu mustriks, mis siin pintsaku peal on. Ja tavaliselt seda kasutatakse voodrina, et see on sees. Nüüd seda on tore, et ta on võtnud pintsaku, kus siis on seda sama mustrik kasutatud pintsaku peal. Vaata, aksessuaar, sõrmus on. Abielu sõrmus, aksessuaar. Nagu näha, siis hästi palju musta. Eesti muusikamatused on. Lõpil on laelips. Tavaline must kikilips. Ja siuke lohvakas, siuke nagu vahva, siuke nagu uljas. Järgmine Delfi pealkiri. Hensu, kus ta arvates on nõppi kikilips? Uljas. Uljas. See on nagu liblikas, mis hakkab enda tõus. Jälle sellised ülikonnad. Me võiks suuta välja mõelda mingi uue asja, mida mehed hakkaks kandma, mis oleks alternatiiv ülikondadele. Mis ma ei taha, et sa minu juurde jõuad. Oi! Britt, jah? Jaa, Britt küsis, et mis ta võiks selga panna. Ja siis ta saatis mulle algul mingi teise pildi ja ütles, tema tahab värvi kanda. Britt, mis sai sinu värvist? Marleen, kohati veits niuke metkaalalik. On küll vähe nagu ekstra. Ta tuli sinna flendas. Ja kindlasti oleks just nagu seda kostüümi lahe näha liikuvuses. Ja mulle meeldib julged inimesed. Ja Britta on vaata meigiga ka nagu julge olnud. See tasakaalustab võib-olla seda üleni musta. Sest ma ei tundnud ära teda. Ta tuli erri. Ja see on sina. Nei hakka vildile saadud. Mees ei ole üldse rõhus. Ai, ei, ei, ei. vissiin johtus. Ottut, se proua vaihtuu sinne ihan kiireesti. Ohoho. Kenkä vähän julkaan. Kas sellaisessa asiassa ikistataan? Tuntuu ehkä, että kämistä on kunstnahakarottista, et sä? Ujut siellä rinkiin. Ai, se on vallattu vittu. Aga võt, kes see kaunis neid siin paremal on? See on Kristina. Fun fact on see, ülemine osa vist või nagu ütlesid, et on humanetiks. Korsett on pea pluss siis need titt vaata, mis ta ei ümber. Ühel hetkel ta naeris. Ja ta nägi väga lahe välja. Nagu muidu on must põhi, aga on lihtsalt nagu niimoodi värviga must ka elama pandud. See korsett töötab minu meelest mega hästi. Päräs. No see sonks ja kõik juba. Ja ta kutil oli mulle, et mis see üli lahe minu arust. Nagu Looral omata iseloom tuleb kuidagi hästi välja. Tal on küll must, mis on selles suhtes üpris neutraalne, aga nagu see kuidagi nagu näo ilmegi hoiavad. Ja see on muidugi nii palju rolli. Halloo. Sest meie teame. Vaata, mis ta kajas on. Ta on Karibi merepiraatidest. Ei, see on mingi luminaatio. Mis see on? See on kolm nurke ja pealuu on keskel. Vaata, see näitab jälle midagi selle inimese kohta. Või siis mina olen õppinud ka seda, et vahepeal kui ma näiteks teen mingile inimesele kompliment, oh vau, kui lahe kaelahe, siis mul oli niuke intsident, kus inimene oli mingi, mina arvasin kohe, kun ma nägin teid esimest korda, et see on mingi vana ema parandatu, siis tuli välja, et esimest korda pani selle täna kaela, aga mina kohe järeldasin, et see ongi mingi osa tema isiksusest. Üldse riiete põhjal mingite järelduste tegemine on tegelikult äärmiselt rumal, sest sa ei tea kunagi, kas keegi on pannud selle juhuslikult, kellegi soovitusel, lihtsalt nalja pärast. Aga minu meelest see on nice touch, et ta on pannud mingi detaili. Tal on must särk, vaata, ois sa ei pane nii väga musta särki sinisele pintsakule alla või pannakse. Joo, sinistele teeks seda. Ütleme, et kõik, mis peale seda kaela ripatsid tuleb. Sellel esimesel põhimõtteliselt naisterahval ei olnud sama kingad. Vaatame. Kontrolli. Me ei taha draamat tekid seda. Aga kusjuures me olen seda kommenteerinud küll, kuid aga väga paljudel muidu inimestel on Eesti ehtekunstnike ehtajad küljes. Ma leidsin vahepeal siit väga huvitav pintsaku, mis meil enne kahe silma vahel paremalt teine härrasmees vaata. Siin on see näide, kus on niuke casual pintsak, aga väike iseloomu joon. Ei, lapsi me jätkasi. Mine edasi, see oleks liiga. Okei. See oli natuke ootab. Vau. Näed, aksessuaari natuke. Juukse värvi pole seal nii palju. Siin on vaata väga hästi fit kokku pandud. Ma päris täpselt ei saa aru, mis seal kleiti all toimub. Okei, see lause. Palju pilte, nagu sul praegu. Mulle meeldib, kui tuleb välja iseloom. No Kristel on ise juba nii suur päiksejälku, et mul on tunne, et ükskõik, mis sa talle selga paned, nagu see toimib. Väga lihtne lukk, mõeldus selle, et ta pidi liikuma. Ta oli igal pool, tegi igast asju. Ta oli ise pigem siuke... Minu must väga ilus. Ei ole must. Jälle must. Rõngas on. Seega. Rõngateraane. Tekeliselt lahe. Paljastav telkot. Telko. Äkki ta sai ka kutse eelmine päev nagu mina. Väga niuke tavaline, nagu ei ole näha, et tuli mingile kindlale üritusele väga suurejooneliselt. Kas on ka see austusest nagu korraldajate inimeste või nagu selle vastu ka võiksid nagu võib-olla nagu vaeva näha? Kuidas iga üks erialt võtab võib-olla, see ongi temast ei. Härve sugulusa. Lähme edasi. Oha! Peale sellist pilti ma ei olnud valmis selliseks. Kulinaid on esimene särgita. Punased trussad, väike värvinuid. Trullarid. Ei, väga iseloomulik. Teate näost võid sarnased. Mulle nagu riietuse puhul meeldib kõige rohkem see, kui sa näed, et inimene tunneb ennast mugavalt. See annab tema isiksust edasi. Oi, kuidas annab. Roosi näeb väga lahe ja hea välja. Olgem alased. Nagu üliseks pomm. Nagu see lõhi. Ta on siin samas. Roosi on siin samas. Nagu sa oled nii palju, ma ei tea, on mulje on mingit heiti või kommentaare enda vuntsi kohta saanud, aga minu meelest on tore, et sa katsetame. Issand, ma ei tea, kas ta laeb või ta sureb kohe ära jälle. Mu kaamera praegu on jumala pehkis. Kaamera aurude peal nagu minagi praegu. Oi. Ma ei tea, miks. Vaatele on nagu puudliku ajad. Annab veits mätsi otat teisele taevale, et see kõrvustes see on lahe. Väga lustakas see niukene see... Käekott või? Jaa, mis näeb välja nagu ajakiri ülimalt uus. Äärmiselt seksikas või paelu see, kui naised kannavad pükskostüümi. Nagu mingi võimlusümbol minu jaob. Ristivad, tuleb mustad juuksed, tuleb mustri, et tuleb... Jaa, okei. Juba läheb paremaks. Juba läheb paremaks. Vanke pyytis pilkulissa. Ja mehän se kuultiin. Täysin muotettu riitis. Mulla on sama yli kuin se kompa, mulla on sama olemassa. Oh wow, onkin jotain sit samaa. Sä lainasit tälle vai? Ja vaatte Tatukas TV, isälo, Tatu Viltiset. Ikav. Monskin. Kusjuures siin oli korra juttu, että äkki minä teen stilistikkaa, aga siis kun se jää, aga se... Oota, äkki mä valetan. Ei. Ei valeta. Praegu on veits Matrixi vaikka. See nainen on kõige lahedam välja mõelus. Esiteks tatueeringud, puseneedid, kõik mehed mõtled taga on üpris igavad. Väike Matrix. No see on üks luistakas praegu. Sukkad, siuksed, mustriga. On või? Ma ei ole näinud sellist asja varem, sorry. Ma olen näinud nagu lihtsalt võrkva. Ütleme nii, et me ei jõudse, kui te tahate Hendrit nagu niimoodi natukene pange võrksukad jalga või mingi mustriga sukad ja nagu lihtne Eesti mees. Tead, mis talle, kui ta tõstis käsi, siis ta rikkusid. Jaa, need punased narmad on ju. Aga noh, siin pildil nagu ei saaks aru. Jaa, vastaspoolne veits on attitude'i, parem on... Tal oli attitude'i. Roode ja vend. Parem pole niuke turva. Aga see on lõus turva. Teine asju, kui ma enne nimetasin pükskostüümi, siis minu jaoks platvorm, vahet ei ole, kas need on kingad, saapad, tossud, siis minu jaoks see millegi pärast annab inimestele mingit enesekindlust juurde. Siin püksid on väga lahedad, kui tekib. Uga on nagu särk, selle all on veel mingi pikk asi või? Aga vaata see, ma ei tea, mulle fit väga meeldib. Üleni must, aga kihid. Ei ole lihtsalt igav pintsak, nagu Hendrel. Ooo! Mulle endal kohutult Jaapani stiil meeldib. Naisel oli see, vaata, mis sa tõmbad edasi tagasi, ta muudab seda. Jaa, värvi. Mehel oli vähemalt tegevus, kui teil igavakas. Pigem on see, et noored on uuendusmeelsemad, aga siin ma ütleks, et kuidagi eakamad on ka siin leidnud mingid uusi lahendeid ja see Jaapani pärane eakam on minu meelest äärmiselt lahe. Oh! Alika! Julge! Sa tundud ära, ma kalkulei tundnud, selle tõttu oligi lahe. Jälle nagu iseloom, mina võibolla seda kombot oleks kokku pannud. Ta oli hästi enesekindel. Jaa, kannab välja. Jaa, ongi kannab välja, siin on juba silmapilk, asjad, särgid, värgid. Kui ma nägin teda, ma ütlen ausalt, mul oli esimesena tuli silme, et printsess Diana, saad aru või? Lihtsalt, sest tal oli see headpiece ja ta oli kuidagi hästi, ma ei tea. Nuga kõrk või? Ma ei taha simpida, aga ta nägi päriselt, ta nägi väga ilus välja ja ta oli nagu see naeratus ka. Mis nii väljakas? Ta erines teistes. See inimene on nagu pingutanud ja vaeva näinud, et endale midagi selga panna ja headpiece ja vöö mätsivad ja kotis ja sang mätsib, et see on nagu must, aga seal on nagu näha, et on vaeva nähtud, et seal on paika pandud asjad. Väga kaunis. Oh wow! See on julge. Kinnas. Teises käes ei ole. Jaa. Või on lihtsalt kätt ühel küll. Kannavad välja ja tunneb, et see on vaata nende stiil ka. Et ei ole see, et on ekstra selleks ürituseks nagu proovitud olla ekstra me keegi teine. Vallatu ripsuke. Ütled sa valid ekstrat, ilmutsid läksid, et sa valid ekstrat. Vaata, ta on telefon seal põlvast. Väga uuendusmeelne. Hästi ametlik. Need turtlenäkid on mingi Oti firma värk. Mul endale ka väga meeldivad turtlenäkid. Tänaga? Mida ta peidab seal all. Jah. Lumu ajakirjadus. Igav. Mis see roosa asi ta käes on? Vaata ka praegu, mis oli see roosa asi? Aa, mask. Mis ma olen nii uhke, et ma nii kiiresti selle välja mõtlesin. Kinkekott, stringid. Mitte vaadata, siuke helge naisest rääkides. Paarina isegi, kui sa vaatad, et see nagu isegi toimib, aga noh, väga niuke. Okei, ülikond. Aga see pruun nagu see, et ta mängib jalanõud, need. See on lahe, et naise kott matchib selle mehe lipsu ja rätiga. See on cool. Aga üldiselt... Boring. Oh, poisjoobilk, oh! Nad on koos või? Nad on paar või? Pärast nad... Mida? Ma ei saa midagi öelda, Liina näeb fucking piss välja. Tal on vaat selle vööga, mis lohises. Äärmiselt meeldib. Ja tore jällegi, et Eesti artistid kannavad Eesti disaini, tore. Koos töötavad ka. Siin me rääkisime, et platvormidest mõlemal on platvormid. Isegi suht kõrgel minu jaoks. Me saime lõpuks normaalselt juttu rääkida. See on huvitav, et Martin on ka tegelikult tavaline pintsakluk, aga ta... Ta võttis selle pintsaku, tihti ma ise võtsin selle pintsaku. Kui see kombo väga meeldib mulle. Väga õnnestunud pilt peaks mainima, samuti Martin on silmata nii loojas, kui üks sama saab. Noh, väike musiivilka. Siit muusega. Power Kärtsemärts, kas ta tõesti. Jaa, mulle väga meeldib. Julge on osaagi, mulle meeldibki see otsekohesus, ausus, tema puhul kindlasti nagu nähagi naiselikkuse sümbool niuke, ei kanna rinnahoideisus nagu. Jaa, ja superwomani see on nii-öelda stats seis. Mulle meeldib ta, aga see, kui naised on nii enesekindlad, et nagu miks nad peaks seda varjama. Oot, see on üks tore kirjaseltskond kokku sattunud. Ja värvi on ka avati juba märksa rohkem. Mul silmi võtta kinni kohe, kust alustada tead. Mulle meeldib see lillalt või nagu violetselt ülemineku ja mõte kuidagi see värvide mängu tahe. Kas see sama nähine alguses, kus see kahe erineva mängu ja nüüd on ta mingi kogu, aga ta on väga rõõmus siin ka jälle. Ai, üks lustakas mulla. Vallatud, kas ta on. Ongi, siis ta ei siin ka. Nii. Vaju värkake. Äkki on. Äkki ta on mingi korraldaja või mingi väga tähtis naine ja me ei tea praegu. Aga igal juhul kõik tahavad taga pilti teha. Ma tahaks ka. Ja see juba... Vaata, mis värvid. Jaa, roosa ja niuke mirkroheline. Värvid peab hästi valitud. Jälle väga ilus lukk. Kaunis kohe. Kriibi silma. Must. Jalanalt too. Jalanaldamata särtsi mürts. Must ja punane on ka väga populaarne kombo olnud. On küll, sinimustvalge. Mul paneks puid, kui mina talvetan on lüskareid, nii et... Mind ei lastud talvele shootersisse lühikeste pükstega sisse öelda, et see aastaajale vastav riietus. Mis? Aga mul oli kotis pikad püksid kaasas, nii ma panin nende nähes pikad püksid ja see sobis. Nende nähes. Ma loodan, et teil meeldis. Te võite oma arvamused ka alla jätta, see oleks väga palju. Kindlasti need inimesed tahavad, et nende asja kommenteeritakse ise. Kõige hullem, mida arvast üldse meie teeme. Selle põhipoint oli see, et me otsisime mingid toredaid leide või outfit'e, mida oli üpris vähe. Kui sa mõtlen nüüd tagasi, mis oli sinu meelde? Nagu sõbrad, kes ma niikuinii... Okei, Kristina... Nägin neid lähedalt terve õhtuni. Minu kolm lemmikud oli Marleen, Kristina, Alina. Ja Roosi. Ja Roosi oli ka. Kui sulle meeldis see video, siis jäta SM-pikirjasega pöia üles ja Tommi kohta me jätan lingid alla Instagramid, mida... Saate heidi sinna saata. Ja näeme juba järgmine korda vaid. Tommi, et lahtuks siin veel, mul kõrvale jääksin mõnda päeval ja ööd. Ja mul on tunne endiselt, et ma jõudsin... Nagu üldpilt on kena, aga mitte midagi ütleb. Okei, ära pane seda sisse, aga see on väga odav, mis siin on. Mida me saame teha seda videot? Jaa, see on nii rõõm. Nagu ma tean neid inimesi. Me ei saa ju niimoodi. Seda on nii raske teha. Paneme blurri. Me ei saa aru, kellest me räägime. Lähme edasi. Jaa, lähme edasi.